Kardong nili thare raju rongpi aprangsi kurusar lokhon ingti hensek arnam lokhimona men taramsi nanglitum kabdo gawe hanstami nili hin pen ning kang sama kardong nang pajir iglo kardong non kiwangji vosiga chiklo ni phai crate rock hom kuru arni mate 16 June arni kurusar lokhon ingti hensek amhang ke thek arni kuru chingduk ke talon ponalong nili raju rongpi phansitame bihumari tisorong ahin pen nili phan nanga chopha pondo lasi nili non ke bangji vosiga chiklo ni phai crate chogarni bihumari tiso arong mate bihumari lokhimondowan along nili sitame nang chitong dun ipo kedam tang ning kang sita nili phan nang chopa pon alang lituma hin pen lasi peneng thak thak sita nili phan achu phalo nang paleglo lasi nili ning cheng sampik anlo lasi nili bang ikpo non ke bangji vosiga chiklo ni phai crate chok arni mate 16 June arni lasi adim lake bihumari lokhimondowan bihumari tisoro arni lake 16/6/2024 area lake bedeti lasi nang litum kaddo kawe phanta labangso kuru chingdugarni nang chitong dun pen alira cham nang pidun pobusi nili ning che theparlo lasi labangso ni litum chitong pen ijir jeni alunjir pen karju pen ning chepang samik lona lapen ke nili sitame thekthede sitame nang litum phan ijir jeni lokhimon alunjir ke parju pen ning pang samji phan bor ipo lasi litum chitong nang non ke bangji vosiga chiklo crate truck arni lasi kaddo ga ghanta kardom pajiriklo